En já, nú ætlum við að hérna, hoppa aðeins út úr replinu og sjá hvernig við keyrum Python sem skriftum. Því að það, náttúrulega, það er það sem við munum að endanum gera. Repli er náttúrulega fínt til þess að bara testa og leika okkur, en svo náttúrulega viljum við náttúrulega endanum skrifa ykkur kóða og keyra. Við getum bara að skrifa Python kóða beint í einhverja skrá og við þurfum ekki náttúrulega þýðan. Túlkunin gera það bara á baku tjöldin fyrir okkur. Og já, við köllum þessa skrár yfirleitt skriftur, það mjög algengt að kalla þetta Python skriftur, að þetta og kalla svona mál eins og Python skrifting mál. En náttúrulega, þú veist, skriftur, þá erum við yfirleitt að tala með eitthvað svona, eina skrá sem gerir eitthvað ákveðið, þú veist, eitthvað afmarkað, en menn er náttúrulega að skrifa heil vefkerfi í Python. Reddit er held ég alveg örugglega ennþá í skrifa í Python. Fullt að erum risastórum síðum og kerfum skrifað í Python. En að þá tölum við kannski skriftunum svo, ég veit ekki, hitt, var ykkur forrit eða skiptir kannski ekki öllum máli. Svo líka þriðji möguleikin, það er náttúrulega hægt að keyra bara replið eitt og sér, það er hægt að keyra skriftu. Svo er þriðji möguleikin sem getur verið mjög hentugur fyrir ykkur, sérstaklega þegar að vera að vinna í dæmonum, er þið getið keyrt skriftu og farið síðan inn í replið. Þannig getið búið til alla breytanda sem þið þurfið, búið til allt föllin, svo verður þið komin inn í replið og þá getið notað allt sem er þar. Já, það sem sagt, já, Windows og Linux og Mac. Á Windows gerum við þetta svona. Búum til Python. Desktop. Ná, hérna búum við bara þetta nýja skrá á við. Við gerum bara hérna test.py. Það er hefð að Python skrá endi á .py. Það er engin skilda. En það er endar, jú, það er ekki skilda, en til dæmis það er þægilegri Windows af því að þá áttar Windows á því, af því að Windows nota file extension til þess að áttast á því hvaða hlutinir eru, en það er engin, það er ekki heilagt. Þannig að hér getum við gert edit with idle, ef að þið eru á Windows, þá mun opn þessi hérna skráðnast og prófum bara eitthvað einfalt, bara klassiska, gamla góða. Prófa að vista þetta, þá er tvennt sem ég get gert, ég get tísmelt á skrána á náttúrulega hérna hverfum strax af því að hann bara prentar þetta út og drepur skilina. En ef við vunum sjá hvernig þetta er, þá get ég sett eitt hérna input í login. Og sjá, hann prentar út hérna hello world og svo bara lokar hann þegar hann er búinn. Nú erum bara að bíða eftir einhver input sem ég. Þetta er ein leið. Hin leiðin er að opna hérna einhverja skil, hérna er þetta með, já, hérna með þetta bara í bash, með hérna í hinu. Ætla að kenna ykkur Windows tricks, halda hann í shift, það eru sem ætla. Og, já, ok, það er ekki bara að taka út open hérna, command line hér, en það er allan að open PowerShell window hér. Við getum sætt okkur við PowerShell. Getum þetta ekki sætt okkur við einhvern lit, en það er hann. Þá getum við sagt hérna, ég held, ég veit að sé bara nóg að skrifa nafnið á Ok. Það er greiðlega hægt að vera það. Ég hef ekki fylst nógu vel með hérna. Já. Ef við gerir punktum skástrík í test.py þá greinlega bara keyrir hann upp GUI forritið eins og það er bara tvísmella á skrána. En já, Python sem sett í Python í Windows-skilinni en ekki í Mac og Linux til þess að flækja hlutin að það meira, er Py. Þannig að það skrifir Py og þá opniði Python. Til þess að hætta í skilinni inn í command line, þá gerir ég Ctrl-Z og Enter.
í Mac og Linux, þá gerir ég bara Ctrl D, þá hætti þið. Alltaf gaman þegar það er svona inconsistencies. En já, hérna resti ég sem bara Python skil, þetta er bara nákvæmlega eins og ég er búin að vera keirin í idle. Hérna er ég bara með nákvæmlega sömu skil. Þannig að ef ég vil keira þess að, ef ég vil keira skrá, þá segir ég bara pi og svona nafni á skránni, test.py. Það keirir hún inn í skilinni, það er bara búið. Í Linux Já, þá opnum við þess að terminal, hérna ég með bash Hérna ég með bash, hérna finn ég þess að test from the PyScrum og þá getur sagt bara hérna Python 3 Þetta þetta Python 3.5, þannig að það skiptir ekki að máli, Python 3, test for the Py, þá fæ ég þetta. Já, og svo til eitthvað sem heitir, kallað Cbang, hafið séð þetta, þið voruð eitthvað hjá tölvuðan, já, honum hérna, hvað er náttur? Gylfi, alveg rétt, vinn minn. Hann fór hann eitthvað í þetta í tölvuhöfum. Þetta er eitthvað sem virkar í Linux og Macca eða setið svona millimerki, upprópunarmerki fremst efst í skriftu, þá eru það að segja stýrikerfinu hvaða hérna, forriti vilja að ræsa þessa skriftu. En að Linux og Macca er alveg nákvæmlega sama hver endingin á skráin eitthvað. Hvort það sé pi eða bla eða eitthvað, nákvæmlega sama. Eina sem að hérna, þau horfa á er, já þú veist, það er náttúrulega einhver, hérna, hefur, já, þú veist, það horfir á margar hluti en ef þetta er svona textaskrá, þá er þetta eina sem við horfa á. Þannig að þá getum við prófað að spæta þessu inn í skrán okkar og það vill náttúrulega svo skemmtilega til að uppröfnum með hérna millumerki er hérna comment í Python, þannig að þetta er bara Python gjörsamlega ignorar þetta. Að Cbang, user in env python 3 ok þá get ég gert bara punktur skástrík test.py og í venjulega á Linux þyrfti að gera hérna ch mod plus plus x test en af því að skráa kerfið á Windows og Linux er ekki alveg svona compatible, það þurfum við ekki að gera það, það þarf ég ekki að gera það. Já, sorry, ég gleymdi að þetta var ekki hérna. Properties, font, hvað við segja, 24 bunda. Er þetta betra? Sjáðu þetta, getur, má vera stærra. Þetta er líka einstaklega ekki góður lítið, eða þið þurfum náttúrulega að geta að sjá þetta skiptir í máli. Ok, þannig að þetta er samt leiðin sem við höfum til að keyra Python skrift. Þannig að í Windows, annarkvort tvísmella að fara inn í skil og hins vegar fara henni. En náttúrulega ETA-in gera okkur þetta miklu auðveldar fyrir okkur. Þannig að það sem að gerist hérna ef ég erum í deildamins hérna idle og þetta er eins með öll IDE, sama hvort þið er að nota PyCharm eða flest, IDE eða okkur taka og hjá okkur er F5 í idle, þá keirir hans að þetta kóðan okkar og ég er inn í repli. Og það sem er góð við þetta er að ef ég býti breytu hérna og keiri þetta, F5, ég má bara keiri þetta aftur, þá segir hann það restart, þá hef ég aðganga breytunum sem ég býtir inn í skriftinu og sama hvort það er breyta eða fall eða hvað sem er Ég hef aðgöngu að þessu öllu saman. Það eina sem er pyrrandi við þetta er að ef ég býtir minn ein breytur inn í replinu og keyri aftur, þá hverfur hún. Það er passið ykkur að því. Og já, ef þið viljum vera svona hardcore nördar, og ef þið sem viljum gera það sama í skilinni, þá getum við sagt Python 3 minus i og svo nafnið á skránni,
test.py. Þá er sem sagt keyrir hann skanna og þið eru komin inn í rep. Þetta bara nákvæmlega sama og idle gerir. Þannig að hérna var ég með mikið lalli. Já. Já, þannig að þið viljum bara vera ultra miklu nördar, þá getið þið gert þetta. Eða ógislega töff eftir í hvernig vinahópurinn er. Ok, þannig að ég mun bara í, sagt, yfirleitt bara vera að keyra hlutina hér inn í hérna idle, bara því að það einfalt. En ég vildi bara sýna ykkur allar þessar leiðir sem til.